Malo le galulue talofa lava o tala fou a le Radio Samoa mai Ausetalia. Ua faatonuina nei le faia o se iloiloga faavave i tulaga tau le saogalemu o pasi i le maea o le faalavelave na tupu mai i le Hunter Valley maliliu ai tagata. E 35 le pasese le pasi na malaga ane mai se faaipoipoga sa faia lata ane i le nofoaga na lavea ai le pasi ma maliliu ai tagata e 10. O le ave pasi o Brett Andrew Button, molia a o se faalavelave ua tetele ona aafiaga, aemaise lava i le community lava ia a Singleton, le faaitu lea e toatele ina nonofo ai e ua aafia soifua. Ua faatonuina ai e le Faigamalo a Niu Sauelese ona faia se iloiloga i tulaga tau le saogalemu i le pasi, ma o le a silasila ai foi i itu e faaleleia atili ai le auaunaga e aofia ai ma mataupu e pei o le faiga o fusipau e le gata i le setete lea ae ono faalautele atu foi i isi vaega o Ausetalia. Fai mai le Minisita o Femalagaaiga Joe Haylen, afai ae maua mai i le iloiloga lea e matua manaomia ona faatino nisi tulaga tau le saogalemu i fusipau, o le a faapea lava ona faia. Ua faamaonia mai e le kamupani a le Ford i Ausetalia nei e 400 isi avanoa faigaluega a le kamupani o le a aveesea a o faaauau ai pea ona faaitiitia ana auaunaga i le atunuu. O se sooupu mai le Ford na ia taua i le Alataiva, o le vaea o tagata faigaluega o lo o aafia tele ai le vaega o lo o galulue i le design ma le au inisinia, a o lo o i ai foi ma nisi tagata faigaluega mai isi vaega. Fai mai o lea ua amata ona o latou faatalanoa le tulaga lea ma le aufaigaluega mai Iuni, ma ua faailoa foi o nei suiga o le a matele ina aafia ai ia le tusa ma le 22% o le aufaigaluega o lo o i ai nei a le Ford. Lea la o le a faaitiitia mai ai le aufaigaluega i le na o le 1,400 i Ausetalia lava ia. Ua toe faalogoina foi le valaau mo se puipuiga e 24 itula i security guards i maota gasegase ina ua i ai foi se isi faalavelave ua lipotia mai e toalua tausi soifua ma fomai e toatolu na faamanualia uma e se gasegase i le falemai i Port Pirie. Ailoa e leoleo na valaau ane i latou i le mataupu lenei i le itu'i matua o Ausetalia i Saute, taua o se gasegase 75 tausaga na aofia ai sa faafaigata ona faafilemu. E le o i ai ni moliaga ua faia i ai pe pueina foi, ae fai mai se sooupu a le falemai, ua toe foi i latou uma na aafia i galuega, a o se mataupu e ao lava ona silasila i ai ma faia i ai se faatatau. E le o se taimi muamua lenei ua aafia ai soifua o le aufaigaluega i maota gasegase i osofaiga po o gaoioiga a gasegase ma nisi foi e agai atu i falemai. Ma e manatu le toatele ua alagatatau ona vaavaai le Malo ma pulega o falemai aemaise leoleo i nisi auala e malu ai le puipuiga i soifua o nai nei tagata faigaluega o lo o faatino lo latou tiute i le togafitia ma le fesoasoani i le mamalu o le atunuu e saili fesoasoani atu i maota gasegase. E talitonuina pe a ma le 55 tausaga o le tagata tietie uila, lea ua lipotia ua maliu se faalavelave na tupu i le afiafi ananafi i le itu'i matua o Niu Sauelese, na fetoai ai le uila ma se pasi. Taua mai lipoti, na tupu le faalavelave e le i taina le 6 i le afiafi i River Street i McLean, na maliu ai lava lea tagata i le nofoaga na tupu ai le faalavelave. E le i faamautuina mai po o ai a ua maliu, ae o le ave pasi e 42 tausaga ma le pasese sa i totonu o le pasi e le i afaina. Ae na aveina atu le ave pasi i le falemai mo le faia o suesuega. Taua e le Nine News i le taeao nei la, na pue e leoleo ae na toe tatala i tua a o faatalia ai isi suesuega o lo o faagasolo. Ma le tala mulimuli ua uunai e le alii faiaoga o Brad Fittler lana au ina ia faaaoga le faamaina na i ai i le taaloga talu ai ma le Maroons e faamalosia atili ai i latou i le fetauiga i le po ananei. O le fetauiga lona lua lea o le State of Origin 2023 o le a talimalo ai Brisbane, ma e manaomia lava ona malo le Blues i le taaloga lea ia tutusa ai ma le malo o le Maroons i le taaloga muamua ia ma saili ai loa le au e siamupini i le State of Origin i lenei tausaga. I le taaloga faaiu. Fai mai Fittler i lana au e ui i mea ua tuanai, a o le itu taua lava ia manumalo. Sa tulaga lelei lava tapenaga a le au i le vaiaso atoa, ma o le toatele foi o le au ua maea taaalo muamua i le malae o le a faia ai le taaloga. I le au o le Maroons e foliga ua sauni foi mo le faamoemoe a nanei i le Suncorp Stadium, lea e amata ai le taaloga i le 5 minute e tea ai le 8 taimi Ausetalia. Ia, a o se faaopoopoga foi lena o tala fou mai Ausetalia mo lenei aso Lulu. O le a maua foi se isi faaopoopoga i le aso a taeao. Manuia tele au tapuaiga i le po a nanei, aemaise foi faiva o totoe o si tatou atunuu. Soifua.